Ngijolele sniffet asengizwela umamkhulu kanja womjolo ngoba hayi cha. Kwaze kwamnandi kuTirelo igirlfriend kaMpumelelo Mseleku ngoba uVuyokazi akavani ngoku noMpumelelo. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. So besibukele ke izingane zesithembu season 2 episode 8 apho ke kwaboniswa ipreview ke episode elandelayo bese Sun City umpilo ubakhuphile. So ukhona ke uTirelo noVuyokazi siyayazi ke abavani kwa from the first season bebesoloko bayaxabana. Ngoku ke ngoku uTirelo abantu abaninzi ke baqale ngokuthi hey ingathi uyafana noMakhumalo, wenza ngathi uyavuma yonke into okanye uvumelana nayo yonke into ethetha ngoMpumelelo kuba efuna uthandwa ngoMpumelelo. uMpumelelo uyambalisela izinto afana athethe lonto ayithethayo kodwa ke ekugqibeleni akabina ngxaki uhleli noMpumelelo. So bathi abantu uya-acta nangalonto leyo inoba ulala ngenyembezi but ufuna ibe ngathi ungumuntu understandayo akafani yena noVuyo. So uthe encokola ke noSneh, I guess uSneh nobebuza bakwenzeka ntoni okanye zinjani izinto between yena noMpumelelo. Wabechaza hey hayi yena uyadyola noMpumelelo unosizi nje luka mamkhulu we-girlfriends. Mamkhulu ke we-girlfriends nguVuyokazi because uVuyokazi siyayazi kuseason 1 lo webhizi ngokuthi uTirelo funeka amrespecte as umamkhulu. Umamkhulu ke mose siyayazi ba iba ngumuntu otshatileyo kwisithembu. So yena ke uMpumelelo noVuyokazi noTirelo abatshatanga bonke. So ngoku uTirelo is throwing shade at uVuyokazi but into endiyithandileyo uVuyokazi uye wakhomenta wathi uyayazi into yonke yenziwa nguTirelo noMpumelelo kule trip izabe beyenzela utyekisa yena, bazabe bespayitha yena. So already uyayazi lonto leyo. I think that's why uVuyokazi eye wa-invite ne-friend uba imkhaphe ibe part of itrip le. Hey hayi ke sana abantu abaninzi bathi uTirelo sana naye angafana bone kumnandi ngoku kuba ke eseyintombi ongafane sithi ke intsha because kudala waba noVuyokazi uMpumelelo but naye usezawulandelwa ngabanye. uMpumelelo besimvile ke mosiba ungulo uthi ufuna uthatha amakhosikazi ayi7 and utata ke siyambona uba ingathi uzamncedisa izintweni ezidibene nolobola. So I'm sure angayenza yonke lonto leyo. Kanti nitsho ke nina ke nicinga ntoni ngalento kaTirelo eshada uVuyokazi ngenxa yoba yena izinto zise-right between yena noMpumelelo ebona uVuyokazi ba yena kuyapotyalaka kwelakhe icala. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.